Сывлӑхшӑн усӑллӑ та пахалӑхлӑ юр-вар кӑларакан Етӗрне сӗчӗ завод кӑҫал 90 ҫул тултарать. Халӗ пӗрлешӳ 100 ытла тӗрлӗ тавар кӑларса Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи пысӑк заводсен йышне кӗрет. Мӗнре-ши ҫитӗнӳ вӑрттӑнлӑхӗ тата мӗнпе тӗлӗнтерме шутлаҫҫӗ малашне етӗрнесем? Кун пирки малалла тӗплӗнрех манӑн ӗҫтешсем каласа кӑтартӗҫ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Сӗт, турӑх, хӑйма, тӑпӑрчӑ тата ытти те. Ядринмолоко туса кӑларакан продукцие кирек хӑш ӳсӗмри ҫын та кӑмӑллать. Ачасем тӑпӑрчӑпа сӗте юратса тутанаҫҫӗ пулсан, аслисемшӗн турӑх, хӑйма, сӗткен евӗрех. Чӑваш Енре ҫеҫ мар, Мускав, Чулхула, Хусан, Йошкар-Ола хулисенче те заводӑн филиалӗсем пур. Ҫавӑнпа та ытти тӑрӑхра пурӑнакансем те Етӗрне таварне юратсах туянаҫҫӗ. Ҫак юр-вар тутипе те, пахалӑхӗпе те уйрӑлса тӑрать. Мӗншӗн тесен заводра пур ӗҫме-ҫимене те патшалӑх шайӗнче ҫирӗплетнӗ йӗркесене тӗпе хурса хальхи йышши хатӗрсемпе тӑваҫҫӗ. Йышӑнакан сӗте те тӗплӗн тӗрӗслеҫҫӗ. Эпир сӗте питӗ лайӑх тӗрӗслетпӗр, япӑх сӗте илместпӗр. Фермер хуҫалӑхӗсенчен кӑна йышӑнатпӑр. Лабораторинче пирӗн специалистсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем темиҫе тапхӑрпа сӗте тӗрӗслеҫҫӗ. Хамӑр ӗҫе тӑрӑшса ҫынсене паха продукципе тивӗҫтерме тӑрӑшатпӑр. Заводра кунсерен 200 тонна ытла сӗт тирпейлеҫҫӗ. Производство хӑватне те тӑтӑшах ӳстерсе пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавра ҫул тӗлне кунта ҫӗнӗ лини хута кайрӗ. Ҫӗнӗ производство сӗте полиэтилен савӑтсене тултарас енӗпе ӗҫлӗ. Унӑн хӑвӑртлӑхӗ сехетре 8000 штук. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи сӗт-ҫу кӑларакан чи пысӑк заводсенчен пӗри ҫитес вӑхӑтра тата пысӑкрах утӑмсем тӑвас тӗллевлӗ. Кӗркунне кунта кальци тата Д витаминсемпе пуян сӗт кӑларма пуҫласшӑн. Малашлӑхра предприяти халӑха тӗрлӗ тӗслӗ чӑкӑт-сырпа, пылак пӑрпа, ача-пӑча апачӗпе савӑнтарма палӑртать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Инесса Потапова, Николай Скворцов.